Пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ ҫывхарнӑ май хӗрарӑмсене чыслас тӗллевпе ирттерекен мероприятисем пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Иванов ячӗллӗ литература музейӗ поэтсемпе писательсене, прозаиксемпе драматургсене уяв парнелерӗ. Литература музейӗнче ҫурхи кун пек илемлӗ те ҫутӑ. Кунта паян ҫут ҫанталӑкӑн чи черчен пайӗ пуҫтарӑннӑ-ҫке. Вӗсем литературӑна илемлӗ произведенисемпе пуянлатас енӗпе ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Суйласа илнӗ ӗҫе чунтан парӑнса пурнӑҫлаҫҫӗ, пысӑк ҫитӗнӳсем туса чӑваш сумне ҫӗклеҫҫӗ. Шел те, ҫамрӑксем хальхи ҫыравҫӑсене пӗлсех каймаҫҫӗ. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерес тӗллевпе литература музейӗ час-часах пултарулӑх ҫыннисемпе тӗлпулусем йӗркелет. Ҫакӑн пек тӗрлӗ тӗлпулусем ирттерни вӑл кирлӗ. Чӑваш ҫыравҫисем вӗсем хулара ларнипе кӑна хӑйсене пропаганда енӗнчен кӑтартса параймаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Ялсене, районсене, тӗрлӗ хуласене тухса ҫӳресен вӗсене те халӑх пӗлет. Шкула тӗрлӗ шкулсенче пулсан тӗлпулусем ирттерсен вӑл паллах лайӑх. Эпир ӗнтӗ тӗрлӗ ҫыравҫӑсене, мӗнле каламалла, творчество каҫӗсем йӗркелесе паратпӑр. Вӗсемпе пӗрле ӗнтӗ пирӗн творчество каҫӗнче шкул ачисем килсе ыйтусем парса вӗсем ҫинчен ытларах пӗлес тесе шутлакан пирӗн аудитори пухӑнсан пире те ытти вулакана та лайӑх тесе шутлатӑп. Литература уявне паллӑ сӑвӑҫ Альбина Юрату та килнӗ. Вӑл аннесене халалласа 40 ытла сӑвӑ ҫырнӑ. Вӗсене пӗр ҫӗре пухса ҫывӑх вӑхӑтра кӗнеке кӑларасшӑн. Амӑшне ырми-канми ӗҫченлӗхӗшӗн, чӑтӑмлӑхӗшӗн, ӑс-тӑнӗшӗн чунтан хисеплет. Хӑйне пурнӑҫ парнеленӗшӗн чӗререн тав тӑвать. Калаҫ манпа, калаҫ, аннеҫӗм, ӗҫсем ҫинчен манса калаҫ. Пилле мана, пилле, аннеҫӗм, пилле телей ҫак ҫутӑ каҫ. Пире аннесем телей пиллесен, эпир аннесене телей пиллесен, ман шутпа пурнӑҫ малаллах шӑвать, каять, малаллах аталанать. Ман анне паян ҫук, вӑл пиртен питӗ нумай ҫул каялла, 1995 ҫултах уйрӑлса кайрӗ. Анчах та унӑн ҫутӑ сӑнарӗ Манӑн чунра, манӑн юнра, манӑн асра. Эпӗ ӑна аса илсессӗн хама телейлӗ туятӑп. Вӑл ман пата тӗлӗксенче килет. Маргарита Гурьева сӑвӑҫ та ҫуркуннехи пӗрремӗш уява савӑк кӑмӑлпа кӗтсе илет. Ҫак кунсенче вӑл «Чӗремре атте-анне» ятпа курма юрӑсен пуххине кӑларнӑ. Кунта 60 юрӑ шӳтӗн те пур манӑн. Пӗтӗмпех хам ҫырнӑ, ытларах хам ҫырнӑ сӑвӑсен пӗтӗмпе утмӑлӗшӗ те эп ҫырнӑ сӑвӑсем, юрӑсем. Ытларах ӗнтӗ атте-анне чун ыратӑвӗ, тӗрӗсмарлӑх, паянхи йывӑрлӑх. Хӗрарӑмсем уява пӗр кун кӑна мар тивӗҫ. Литература музейӗ ҫакна шута илсе малашне те уявсем йӗркелеме палӑртать. Олесь Русакова, Евгений Анисимов, Республика.